Bila hatimu terkendali seakan telah Minsan kau sino yang belum harap bertemu dengan Usahakan kundimu panas semuhan Dahilin bila hatimu terkendali seakan telah Ayaw sa pagpapangit og dagway ha. Ayaw sa mandaan. Dali akit din. Diba mo sa tuburan mo? Ate ko. Nakita kayo mong babot. Tala. Oh. Para estetik po. Para estetik po. Bawal. Dali na kamo. Chef, bila lampai nun? Tapos, tubingin. Picture si Charles dito. Maklaro ang iluminada. Dili touch Charles dito. Sibuk-sibuk Charles dito. Sibuk-sibuk. 1, 2, 3. Share go. 1, 2, 3. Pinduton din ipo ya, pinduton sa kilid. Oh? Ya pang gihapon ba man. Patindog na ito mo. Tingin dyan. Wala dada. Ay, gipalong naman tubig. Sige, wala na. Mahurot na nimo yan. Kapo na sige. Pintot. Tama yan. Tingko mo ito yung bulik ako lang haligi. Sino ba tayo? Tatanan ba? Wala mas na. Kasi kakwel ko man yung ano yan. Picture. Diri video. Di makita. May